Ojek, Mas. Ya, rawa bebek 2 ya. Eh coy, bayar dulu es dawetnya 2. Duit gue 100-an, emang lu ada kembalian? Ya, jam segini mana ada kembaliannya. Ya udah, makanya ntar aja. Mau aja lo dibohongin, jam segini mana ada dia duit 100.000. Wah, 2. Siap. Be, Din berangkat ya. Mau kemana lu? Ngider, Be. Gini hari baru mau berangkat, terus lu ngarep laku gitu. Doanya jangan yang jelek-jelek dong, Be. Kalau kagak mau didoain yang jelek, berangkatnya lebih pagi, bangun lebih pagi. Ngerti kagak lu? Ngerti, Be. Yaudah, Din jalan ya, Be. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, lu, dia mau keluar. Awas, awas. Nah, mobil gua lecet lagi. Iya. Ribet amat dagangan lu nih. Awas, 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 tengah ini. Iya, Be. Pur. Cang Ijo. Kenapa lu? Hari ini ada yang mau datang, Jak, ngeliatin motor gua. Pantesan lu senyum-senyum sendiri. Oh, iya dong. Lim, lu udah janjian ya sama Purnomo? Biar senyumnya barengan. Biar kompakan. Ojek, Bet. Iya kakak, kita sudah mengantuk sekali. Halo, Run. Iya, Be. Ada apa, Be? Oh, lu sah. Laki lu mana? Bang Harunnya lagi di kamar mandi. Iya, boleh. Mau telepon lagi juga boleh. Ini udah selesai, Be. Sebentar ya. Iya, Mbak Be. Udah lega, Be. Alhamdulillah. Anter? Bisa, Be? Ya udah, nanti saya kesana ya, Be. Babe minta antar lagi. Iya, Bun Bun. Ke mall. Mau beli buah. Beli buah aja ke mall. Iya. Soalnya mau ajak emak katanya. Emang emak mau? Nggak tahu, Bun Bun. Untung kamu cepet datang, cuy. Emang kenapa, John? Ini dua orang kayak patung, diem-dieman. Emangnya kamu teh kenapa, Pur? Nggak apa-apa, gue lagi seneng. Ntar gue mau nganterin Ineke. Gua juga lagi nungguin orang yang lagi mau beli motor gua. Katanya lagi pada seneng. Kenapa pada cemberut gini sih, John? I don't know, cuy. Assalamualaikum. Salam. Duduk, Run. Iya, Be. Babe, apa kabar? Baik. Udah mau jalan, Be? Iya dah. Dulu ya. Ya. Surti. Iya, Be. Oke, Be. Gua pergi dulu ya ke mall. Surti nggak boleh ikut, Be. Kagak usah. Ini urusan gua sama si Harun. Ya Harun? Iya, Be. Ayo dah. Ojek, Mas. Ya, rawa bebek 2 ya. Eh coy, bayar dulu es dawetnya 2. Duit gue 100-an, emang lo ada kembalian? Ya jam segini mana ada kembaliannya. Ya udah, makanya ntar aja. Mau aja lo dibohongin. Jam segini mana ada dia duit 100 ribu. Bener juga ya. Emak sih pengennya ngasih kesempatan si Tini itu sekali lagi. Tapi kalau pesanan emak lagi banyak begini, kan emak jadi bingung. Kok bingung, Mak? Kan bagus ada yang bantuin. Iya kalau kerjaannya bener. Kalau lelet, disuruh cepet malah berantakan semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Babe. Kenapa, Be? Anu, gua mau ke mall. Mau beli buah. Gaul ya sekarang. Beli buah aja ke mall. Iya. Lu mau ikut kagak? Ya, kagak bisa, Be. Cepet amat, Mai, nolaknya. Kagak pakai dipikir dulu. Bukan gitu. Soalnya banyak pesenan yang kudu dikerjain. Maaf ya, Be. Iya dah. Babe, kita jadi ke mall. Keliling kampung aja. Iya, Be. Kenapa, Mak? Oh, si Babe ngajakin ke mall beli buah. Kok Mak nggak ikut? Ya, kalau mau ikut, terus yang bikin kue siapa? Kan ada Tati sama Tini. Kagak bakalan kelar. Udah deh, mendingan sekarang lo pikirin gimana cara ngomong sama si Tini. Ngomong apa, Mak? Dia kagak usah bantuin di sini lagi. Udah sana buruan telepon laki lo. Buat mecat Tini. Bukan, buat nganterin lo belanja. Bahan-bahannya udah habis. Eh, Lim, Pur sama John mana? Si John keliling dagang. Si Pur nganter penumpang. Jak, kamu kangen ya? Ya, Yang. Belanja. Ya udah dah, abang ke sono sekarang. Jak, lu mau kemana? Tugas negara. Gimana sih bang? Bisa nyetir nggak? Ya bisa lah, kalau nggak bisa gimana saya mau jadi tukang ojek? Lah ini kena gajugan aja malah jatuh. Maaf saya nggak ngeliat. Untung gua nggak apa-apa loh bang. Eh mas, ongkosnya. Masih mending lu bang nggak gua bawa ke kantor polisi. Biar dituntut sekalian. Kabar, mau kemana lu? Lu, Im. Mobil lu bagus bener, Im. Ya iyalah, Naim.